Sabar. Panas dulu. Dingin, e? Wasit sih. Dia sudah tahu. Ada di Begini saja, ya. Pes, pes, mana pes? Tiup, tiup. Hancur, hancur, hancur. Deka, deka, sisa. Iyo, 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 iyo. Iya, orang karate sih, iya, kan? Kayaknya dia sakit apa sih? Emosional nih. Sekali. Nafsu, nafsu, nafsu. Nafsu. Barmain nafsu terus. Bapak Etek siap dengan Sam deng Heder, kalo Sam Sam sudah kan? Berarti lawan Heder sandiri. Seng, Heder por kiri kanan. Jadi sembarang saja ada. Iya. Iya. Lebih bagus kan kalo Opa deng. Lebih bagus kan Opa deng Heder. Heder bilang kita masih, kita masih dapat reket ya, dari sini. Siap. Iya. Mati. Biasa. Baru muncul dia punya nyali, ya. Lo belum lihat mental betul. Ayo, Victor, Victor, Victor. Kalau bisa, Pak, itu orang yang sudah tetap mati, dia tetap mati. Iya. Luar jauh. Ya. Siap, siap. balas. Beta balas lai. Habis pertandingan ini, saya ingin lihat Kapolsek yang main. Jadwalnya jam berapa, Kapolsek? Dimajukan ke sana. Ya, boleh Kapolsek dulu bermain. Oh, taruh dia di muka sana. Oh, situ. Kamu tercukup. Selesai sudah. Main biasa. Kita tadi malam pas lawan. Lawan kan. Jaga. Lawan Pak Joni, lawan Pak Joni. Macam mana yang sebenarnya? Dulu sih jadi. Tapi yang mau saya dapat nih, yo. Ada pun. Seng boleh bagitu, masa bermain balang? Udah tanggung. Bagus juga. Di sana pasangan ada bagus-bagus. Boycott itu. Maju, maju, Victor, Victor, maju, maju. 15-13. Daud bagus. Daud bagus. Bagus itu, cuma. Par bingung juga. Ya. Seng ada. Bagus, bagus. Ya, udah kamu. Bola wasit. Apa itu, teman? Skill sana yang bagus. Pukulan lumayan ada sama. Jalan, pukulan. Angkatan dalam.